Hoffwn ni bregethu heno ar un adnod sydd i'w gweld yn Psalm 121. Psalm gyfarwydd, adnod gyfarwydd iawn, un i gyd. Dim rhaid i chi droi at y Psalm hyd yn oed i gofio yr adnod. Wele, ni huna ac ni chwsg, Ceidwad Israel. Psalm 121, adnod 4, allan o'r William Morgan. Wele, ni huna ac ni chwsg, Ceidwad Israel. Mae rai ohonoch chi sydd yn gwrando arna heno yn gyfarwydd iawn ag oratorio Felix Mendelssohn, Elias. Os nad ych chi'n gyfarwydd ar garn yna, wel triwch ddod yn gyfarwydd. Dylech chi wrando ar y darn yna. Mae yn arbennig iawn. Mae'r holl waith yn hyfryd, ond yn fy marn ni, mae yna ran jyst dros hanner ffordd trwy'r oratorio sydd yn neilltuol iawn, lle mae y gerddoriaeth, wel, bron yn arall fydol. Mi cyfeirio at y rhan yn yr oratorio sydd yn dechrau gyda aria baswr Elias ei hun wrth gwrs, lle mae'n canu y digon yw, it is enough. Fi'n cofio'r hanes lle mae Jezebel am ei ladde ac mae Mendelssohn yn rhoi hwnna yn y gerddoriaeth ac wedyn mae Elias ei hun yn canu, it is enough. Yn syth ar ôl hynny, mae Mendelssohn yn dod â chor merched, tri llais, soprano, soprano, alto, i ganu fel angylion. Lift thine eyes. Dyrchawa fy llygaid i'r mynyddoedd. Ac mae hynny yn arwain yn syth at gitgan arall, chorus, eto angylion yn y tro yma, soprano, alto, tenor a bass. He watcheth over Israel, slumbers not, nor sleeps. A dyna adnod ein testyn ni, heno wrth gwrs. Hefyd mae Mendelssohn yn y gitgan yna yn cysylltu adnod arall, sef adnod o Psalm 138, adnod 7. Shouldst thou walking in grief languish, he will quicken thee. Chorws bach yw hi, ond mae hi yn hyfryd ac yn sicr yn effeithio arna i bob tro wy'n ei chlywed. A mae hynny yn cael ei ddilyn wedyn gan ariau enwog arall, lle mae'r alto yn canu rest in the Lord, ac mae hynny'n cael ei ddilyn gan gitgan enwog arall, he that shall endure to the end shall be saved. Ac fel fi'n dweud, mae'r gerddoriaeth yn hyfryd. Ond mae'r geiriau, chi'n gweld, yn ardderchog. Mae'r geiriau yn ardderchog oherwydd mae gair yw'r geiriau. A mae yna rhyw brydferthwch yn perthyn i'r geiriau hyn. Maen nhw'n farddoniaeth da, hyd yn oed os ydych chi ddim yn derbyn mae gair Duw ydyn nhw. Mae yna rhyw brydferthwch yn y geiriau ei hun. O'n i'n clywed rhywun yn ddiweddar yn dweud wrthai bod nhw wedi dweud yng Nghymraeg wrth rhywun oedd ddim yn deall Cymraeg, dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd wedi dysgu fel plentyn.
A jyst dweud yr chawr y llygaid i'r mynyddoedd o'r lle daw yng Nghymorth a ddaw oddi wrth yr arglwydd ar hwnnw wnaeth nefoedd a ddeir. A'r person yn dweud, that sounds beautiful. Mae'n swno yn brydferth, hyd yn oed fel barddoniaeth. Mae'n sain da i'r geiriau. Ond wrth gwrs, mae'n fwy na hynny fel wy'n dweud. Mae'n werth fawr i ni oherwydd dyma air Duw, Wele, ni huna, ac ni chwsg, Ceidwad Israel. Sylwch gyda fi i ddechrau ar y gair cyntaf sydd yn yr adnod. Dydy ddim yn adnod hir. Wele. Wele. Ystyr wele, yw edrychwch. Edrychwch ar hyn. Behold. Look. See. Dyma rhywbeth pwysig i chi edrych arno fe. Dyma rhywbeth i chi sylwi. Mae fel rhyw bychnod, rhyw exclamation mark. Wele. Sgwrwch ar hwn. Pan o'n i'n rysgol, neu gwybod os yma pobl yn neud yno, ond pan o'n i'n neud nodiadau yn rysgol, weithiau oedden ni'n ysgrifennu llythrennau NB. NB. Dŵr o'r Lladin, nota bene. Note well. So pan o'n i'n edrych nôl ar y nodiadau, ni'n gallu gweld, mae'r athro neu'r athrawes yn dweud, mae'n rhywbeth pwysig fan hyn. Note well. Sylwch yn arbennig ar y pwynt hyn. A wel fel yna mae hi fan hyn. Wele, NB. Take note o hyn. Chi'n gwybod mae yna sawl adnod yn y Beibl yn dechrau gyda'r geiriau hyn. Wele. Wele, morwyn. A fydd beichiog ac a esgor ar far. Wele, medd yr angylion. Ganwyd i chwi heddiw yn Haernas Dafydd. Ceidwad. Hwn yw Grist yr arglwydd. Wele byddwn ni'n canu cyn hir. Cawsom y Meseia. Sylwch, wele. Cawsom y Meseia. Yn debyg iawn i ymadrodd yr arglwydd yn dywe, yn wir yn wir. Pan oedd Iesu Grist ar rhywbeth arbennig i ddweud. Yn wir, amen, amen, yn y groi. Rhywbeth tebyg i hynny, wedwn ni fan hyn. Wele, sylwch ar hyn. Please, cymrwch sylw o hyn. Mae angen wele arno ni o bryd i'w gilydd yn nosed. Yn bywydau ni'n brysur. Ac rydyn ni'n ffôl. Ac rydyn ni'n araf i ddysgu. Ond mae eisiau dod yn un ôl at bethau bwysig. Wele. Ni huna. Ac ni chwsg. Ceidwad Israel. Wel, ar hyn ni'n sylwi arno fe. Yn yr adnod, wrth gwrs, y peth mae'r awdur am i ni sylwi arno fe. Yw Duw i hun. Fe yw gwrthrych yr adnod. Fe yw'r peth i ni edrych arno fe. Ac felly gadewch i ni edrych ar tri pheth am Dduw o adnod ein testun ni heno. Tri pheth. Y peth cyntaf i ni nodi am Dduw yw hyn yn syml iawn, yn amlwg iawn. Mae'n geidwad. Wele, ni huna ac ni chwsg Ceidwad Israel. Mae Duw yn sawl peth yn diwe. Mae Duw yn greawdwr, beth sydd wedi creu y byd. Hynny yn y salm. Dyrchaf y llygad i'r mynyddoedd o'r lle daw yng Nghymorth
yng nghymorth o ddaw oddi wrth yr arglwydd. Mae'r hwn a wnaeth nefoedd a deiar. Fe yw creawdwr y byd. Fe yw cynhaliwr y byd hefyd. Fe sydd yn dal pob peth. Fe sydd wedi cynnal ein byd ni heddi. Mae'r byd yn dal heddi. Nid oherwydd dynion, nid oherwydd David Attenborough, nid oherwydd Greta, mae'r byd yn dal oherwydd Duw sy'n cynnal y byd. Mae e'n gynhaliwr. Ond mae e'n Ceidwad medd y salm. Dyma thema y salm yn gwirionedd. Dyma air pwysig yn y salm. Ceidw, ceidwad, cadw. Y thema y salm yn gwirionedd yw diogelwch, ymysg peryglon. Am yr enw a'r ferf am cadw, to keep, yn troi lan 7 gwaith yn y salm. A dydy'r salm ddim yn hir o gwbl. Ond 7 gwaith mae'r gair cadw yn yr Hebraeg yn troi lan. Ni a 3, ni a dy feidd droi lithro, ac ni huna dy geidwad. 1. Wele, ni huna ac ni chwsg Ceidwad Israel. 2. 5. Yr arglwydd yw dy geidwad. 3. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Nid deri'r hael y dydd na'r lleiad y nos. 7. Yr arglwydd ath ceidw, rhag pob trwg. Efia geidw, dy enau. Dwywaith yn yr adnod yna. Yr arglwydd a geidw dy fynediad ath ddyfodiad. Dyna fe. So, trosto, 7 gwaith. Neu lle'r enw neu'r ferf ar gyfer cadw. Dyma mae geiriadur ysgrythferol yn y tŷ yn dweud am y gair yma. Shamar. Dyna'r gair mae'n debyg. Shamar. A primitive root, properly, to hedge about. To hedge about. I.e. to guard. Generally, to protect, attend to keep, mark, look narrowly, observe, preserve, regard, preserve, save, watch. Na fe, ni'n cael syniad o beth yw ystyr y gair o geiriadur. Chi'n gallu meddwl am enghreifftiau yn y Beibl o lle mae'r gair yn dod. Reit nôl ar Genesis. Ni'n darllen hyn yn ddiweddar yn y tŷ. Dyw yn dod at Cain. Chi'n cofio bod Cain wedi lladd ei frawd Abel. A Dyw yn dod at Cain. Mae Abel dy frawd, ble mae Abel dy frawd i Cain? Chi'n cofio ymateb Cain i Dduw yn swta, yn gas, yn herllyg, yn ysgwrn ni, a'i ceidwad, fy mrawd ydw i fi, am my brother, am my brother's keeper. Chybod, dyma'r syniad. Ydw i fod i wybod le mae, ydw i fod i ddisgwyl ar ôl fy mrawd i, ydw i fod i cadw e, na'r gair, fan hyn. Roi enghraifft arall i chi o lle mae e'n dod yn y Beibl. 1 Samuel 7, ddim yn hir ar ôl beth o'n ni'n darllen y bore yma. Am arch y cyfamod, ydych chi'n cofio pan mae'r arch yn dychwelyd o Philistia. Mae e'n mynd i rhywun o'r enw Cwrdd Jearim. Lle o'r enw Cwrdd Jearim yn nhw geni. Yn y daith o 1 Samuel 7:1, yn y daith gwir Cwrdd Jearim a chyrchu arch yr arglwydd, a'i dwyn atynt i dŷ Abinadab ar y bryn, a chysegri a'i fab Eleazar i gadw arch yr arglwydd, i gadw arch yr arglwydd. A'r gair fyna yr un gair ac yn ein salm ni.
siamar, mae'n rhoi'r syniad i ni edrych weld. Jobyn y dyn yma oedd i gadw yr arch, i edrych ar ôl yr arch, i gadw yn saff. Doedd ddim moyn i'r arch fynd eto i ffwrdd. Felly, ti a dynabad, wneud i edrych ar ôl. Will you guard, keep yr arch yma yn ddiogel? Cadw be oedd ceidwad yr arch, allwn ni ddweud. Gyrro un arall i chi o'r defnydd yma o'r gair yn yr Hen Testament. 1 Samuel 26 tro yma, adnod 15. Ni eisiau fi atgoffa chi o cyd-destun fan hyn. Ydych chi'n cofio pan roedd Dafydd yn cael ei erlyd gan Saul? A fe gafodd Dafydd gyfle i ladd Saul. Dyna sydd yn y benod yma. Fi'n cofio fod Dafydd wedi dod a byddwn i gyd yn cysgu. Ac roedd yna rhywun yna o'r enw Abner. Abner oedd rhoi tan man Saul. Fe oedd i edrych ar ôl Saul. Fe oedd i top milwr e. A dyna ni, chi'n cofio o Dafydd yn dod a mae ffrindiau Dafydd yn dweud wrth y fe, dyma'r chance ni, ti'n gallu lladd Saul fan hyn. A mae Dafydd yn mynd reit lan at Saul, ond ydy ddim yn lladd Saul, mae'n cymryd i weiw ffôn. Yna gweiddodd Dafydd ar y milwyr ac ar Abner a dweud, pam na rwy ti'n ateb Abner, a tebodd Abner, pwy wyt ti sy'n gweiddi ar y brenin? Ac meddai Dafydd wrth Abner, onyn wyt ti'n ddyn? Pwy sydd tebyg i ti yn Israel? Pam yntau na fyddyd wedi gwarchod? Dyna'r gair. Wedi gwarchod dyfeistr y brenin pan ddaeth rhywun i'w ladd. Abner, ti ddim wedi gwneud y waith di. Dy waith di yw gwarchod dyfeistr y brenin. Saul, ti ddim wedi gadw e. Cadw. Felly allwn ni ddweud bod y gair i warchod rhywun, i ofalu am rhywun, i amddiffyn rhywun. Falle taw'r gair Cymraeg o fe, ond ydy ddim yn air falle i ni mor gyfarwydd, ond gwarcheidiwr. Wele ni hunag ni chwsg, gwarcheidiwr, gad. Ni'n deall y gair falle yn well yn y Saesneg. Rhywun sydd yn gofalu amdano chi, neu am rhywle, to guard. Cadw rhywle yn saff. Dyma, medd y salm, rydyn ni sylwi arno. Drychwch, wele. A ddewid sydd yma. Yng nghanol peryglon, yng nghanol helfilon, yng nghanol problemau bywyd. Mae digon o hynny gyda ni. Mae Duw yn gwarchod. Mae Duw yn cadw. Mae Duw yn disgwyl ôl. Mae e'n fyr o gwmpas. Mae Duw yn warcheidiwr i Israel. Yn ail, mae'n geidwad yn ail. Pa fath o geidwad? Neu gwarcheidiwr yw e. A dyma sydd yn syndod. Dyma sydd yn hyfrydwch. Dyma pam mae'r salmydd yn dweud wrth ni. Nawr, sgwylwch ar hyn, medd y salm. Dyw yn geidwad ydy, ond siwt i. Dyw ddim yn un o. Nac yn cysgu. Slumbers not, nor sleeps. Hynny yw, mae'n anffeiledig. Mae'n alluog. Mae'n holl alluog. Mae'n berffaith. Fel gwarcheid. Fel ceidwad. Bydd yn gallu fynd o'n dim byd o'i le arno fe. Beth yw'r cymhwyster? Beth yw'r qualification? Rydych chi am mewn gwarcheidiwr yn fwy na dim. Beth ych chi moyn mewn gad yn fwy na dim. Bod nhw'n effro. Bod nhw'n effro. Beth chi ddim moyn. Beth chi ddim moyn yw bod nhw'n mynd i gysgu.
na'r peth gweithaf. Llogi milwyr I amddiffyn, a mae'r milwyr yn mynd i gysgu. Pan ddaw gelyn, bydd ar ben arnoch chi. Dyna pam oedd Dafydd yn edliw. Abner, dyna beth oedd yn dweud wrth Abner. Abner, ti ddim yn gwneud y job yn iawn. Ti ddim yn disgwyl ar ôl y brenin yw yn un o ddiw. Ac I ti'n cysgu. Ti ddim werth dim byd. Gofynodd yr arwydd Iesu Grist o'r disgyblion I weddio yn yr ardd. I aros gyda ei helpu a gweddio yn yr awr a beth wnaethon nhw mynd I gysgu. Efe 7 enyn oedd y cymeriad yna. 7 enyn yn Cantref Gwaelod. Be oedd yr un dyfa oedd I edrych ar ôl beth chi'n gael amddiffynfeydd y môr yn dyfa Cantref Gwaelod. A be oedd yr un 7 enyn. Be nath meddwl fi. Wedi gysgu beth ddigwyddodd. Dath y môr mewn. Cantref Gwaelod yn bod I. Wele ni huna ac ni chwsg Ceidwad Israel. Mae gan Israel geidwad sydd ddim yn gallu cysgu. Nid dweud wrthyn ni fan hyn, ffrindiau, mae'r adnod bod Duw ddim yn cysgu. Bod Duw methu cysgu. Ni'n gwybod hynny, mae e'n ddiw. Ond dweud wrthyn ni, fel ceidwad, dydy ddim yn gallu cysgu. Mae'n awyniaeth yn os mae'n gryfach. Dydy'n ceidwad ni ddim yn cysgu ac yn hun. David William, sydd yn ysgrifennu'r pennill yma, yn Ngrediniaeth, Gafin Llwnydd, oned mi godaf lef, o'r dymderoedd, lle rwy'n gorwedd, I fyny'n lan I ganol nef. Brawd sydd yno'n eiriol drosodd yn y nefoedd. Nid wy'n angof, nos na dydd. Dyna hyfryd yn dyfa. Nid wy'n anghofio. Nid wy'n angof. Dyw'r brawd sydd gen I yn y nefoedd. Ddim yn anghofio fi. Nos na dydd. Does na ddim munud, does na ddim eiliad. Mae'n anghofio amdano I. Nid wy'n angof nos na dydd. Brawd. A dyn fy holl gadwynau. Brawd a ddaw ar caeth yn rydd. Beth yw hyn? Beth yw'r athrawiad? Wel, diogelwch y saint yn dyfa. The preservation of the saints. Yn emyn enwog yn Saesneg sydd ar geiriau hyn. Yes, I to the end shall endure as sure as the earnest is given. I ni'n canu, gwaned fy ffydd, enillaf y dydd. Mae ceidwad pechadur yn fyw. Brawd cadarn yn y brwydr. David William eto yn dyfa, brawd cadarn yn y brwydr. Fe geidwy frodyr gwan, yn dirnion dan ei adau, fe ddaw ar llesg i'r lan. Beth bynnag eich problem? Beth bynnag eich problem? Beth bynnag eich problem? Mae e'n gweld. Mae e'n gweld. Dyw e ddim yn cysgu. Weithiau ni'n meddwl I fod yn cysgu. Weithiau mae'n ymddangos I fod yn cysgu. Ond dydy e ddim. Dim ond ymddangos. Mae felly. Psalm 27.
ac adnod 1. Yr arglwydd yw fy ngoleuni am gwaredigaeth, rhag hwyr orno. Yr arglwydd yw cadernid fy mywyd, rhag pwy y dychrynno. Eseia 27, adnod 3. Mae fi, yr arglwydd, fydd yn ei chadw, yn ei dyfrhau bob munud, ac yn ei gwylio nos a dydd, rhag I neb ei chamru. Mae'n sôn am wynllan, dyna beth sydd fyna, ond chi'n deall y pwynt, wynllan yw Israel. Mae fi yr arglwydd yn ei chadw, yn ei dyfrhau bob munud, ac yn ei gwylio nos a dydd, rhag I neb ei chamru. Dyna ddewyd hyfryd I ni. Mae e'n geidwad, Wele, mae Duw yn geidwad, yn air a fath o geidwad. Mae e'n geidwad sydd methu huno na chysgu, yn drydydd ac yn olaf. I bwy y mae'n geidwad, I bwy y mae'n geidwad, I bwy y mae'n warch eidwad, pwy felly mae'n ymwybod. Pwy y mae e'n wir o amgylch iddyn nhw, byth yn cysgu nac yn huno. Israel. Wele ni huna ac ni chwsg Ceidwad Israel. Ceidwad Israel. Pwy yw Israel? Chi'n gwybod yn y Beibl, mae Israel yn gallu cyfeirio at mwy nag un person neu bobl. Yn gyntaf, mae'n cyfeirio at un gymeriad yn dydy, sef mab Isaac ac wyr Abraham, sef Jacob. Enw arall ar Jacob yw Israel yn dybed. Dyw roedd yr enw Israel iddo fe. Ond Jacob oedd ei enw. Beth allwn ni ddweud am Jacob? Wel, allwn ni ddweud lot o bethau am Jacob, ond gael jyst dweud cwbl o bethau I chi am Jacob. A gallai ddweud hyn I ddechrau. Doedd Jacob ddim yn bersonais. Chi'n gwybod gallai'r Beibl sôn am unrhyw un, lot o bobl eraill. Mae yna lot o gymeriadau tipyn gwell na Jacob yn y Beibl. Twyllwr oedd Jacob. Dyna ystyr yr enw. Sôn bore yma am bwysigrwydd enwau. Twyllwr oedd Jacob. Oedd rai cyfnodau yn ei bywyd lle roedd yn dda. Ond darllenwch chi hanes Jacob, byddwch chi'n gweld, dydy ddim yn gymeriad rhyw hoffus iawn. Fe dwyllodd ei frawd, fe dwyllodd ei dad. Fe dwy'n cymryd oddi wrth ei frawd. Dydy frawd ddim yn neis, ond gyda bo am hynny, roedd Jacob wedi dwy'n genedigaeth braint oddi wrth ei frawd. Roedd Jacob wedi dwy'n y bendith oddi wrth ei frawd. Twyllo ei dad. Roedd Jacob wedi cael 2 wraig. Doedd e ddim yn neis at ei wragedd. Doedd e ddim yn ŵr da. Doedd e ddim yn dad da. Roedd ganddo fe ffefrynnau fel plant. Roedd Jacob ddim yn ddyn neis iawn. I hwn, medd y Beibl, mae Duw yn geidwad. Iddo fe, I Jacob, beth? Rhaid ni'n edrych ar ffilm yn ddiweddar Amadeus. Byddwch chi gyd falle wedi gweld y ffilm Amadeus. A mae yna olygfa da yn y ffilm, mae yna sawl olygfa da yn y ffilm Amadeus. Ond yr olygfa wy'n meddwl am ar hyn o bryd, mae Salieri, cyfansoddwr arall sydd yn adrodd yr hanes yn dyfed, yn dod ar draws Mozart am y tro cyntaf. A mae wedi clywed am Mozart.
A mae wedi clywed am ei gerddoriaeth e. A mae'r golygfa yn dangos e am yn gwain crwydro mewn rhyw barti yn am y tro cyntaf. Ac mae'n chi'n clywed ei feddyliau fe. Mae'n edrych ymlaen i gwrdd â Mozart i weld e, a mae'n dweud rhywbeth fel, ydy genius fel na i weld ar wyneb rhywun, tabet. A mae'n edrych o amgylch i weld pa un yw Mozart, y dyn yma sydd yn gallu cyfansoddi y gerddoriaeth rhyfeddol yma. Ac wrth gwrs chi'n cofio beth sy'n digwydd, mae'n dod ar draws Mozart, a mae Mozart dyn anfoesol hyn. A chi'n gweld Salieri yn sylwi, mae hwn, y dyn yma, a mae'n dweud y stori wrth yr affeiriad, a mae'n dweud fel hyn, mae'r sioc ar ei wyneb. Mae'r horror yma ar wyneb Salieri, wrth mae'n dweud wrth yr affeiriad yma, mynd fel hyn. This giggling, dirty-minded creature, I'd seen. This was Mozart. A mae'n syni. Fe. Allan ni ddweud yr un peth am Jacob. This man. Y dyn yma mae Duw yn dweud. Mae'n geidwad iddo fe. Ie. Oherwydd fel na mae Duw, dwi'n gras i'w fe. Duw yn dewis bod yn geidwad i dirty-minded creatures fel Jacob, a fel fi, a fel chi. Does dim cywilydd ar Dduw, galw ei hun yn Dduw i Jacob. Ond mae'n gysur i fi. Os yw Dduw a dim cywilydd, galw ei hun yn Dduw i Jacob, gall fod yn geidwad i fi hefyd. Rhywbeth arall am Jacob. Gai ddweud hyn am Jacob. Bydd hwn yn gysur i ni gobeithio. Bydd ar llenys sydd ar hanes. Doedd Jacob ddim yn nabod Duw. Mae oedd yn 40 mlynedd, 40 mlynedd oed pan gadawodd i gartre. Bydd ddim yn nabod Duw. Oedd Isaac yn, oedd Abraham i dad Cynia, ond oedd Jacob ddim. Ond oedd ddim diddordeb gyda Jacob. Doedd yn sicr ddim yn chwilio am Dduw. Ond beth ddigwyddodd, darllenes i'r hanes. Ar y ffordd, goff y ffoi o'i frawd. Ar y ffordd mae'n cysgu. A beth sydd yn digwydd? Mae Duw yn cwrdd â fe. Mae Duw yn dod at Jacob mewn breuddwyd i nos. A beth mae'n dweud wrth Jacob? Mae'n dweud wrth Jacob, dwi'n mynd i fod yn Dduw i ti. A dwi'n mynd i gadw ti yr holl amser. Gandewch 1:15, Wele yr wy fi gyda thi. A chadwad di, le bynnag yr ei, a do beth i yn ôl i wlad hon, oherwydd nid y dawad nes i mi wneud yr hyn a ddywedais. Chyni pam? Gras. Dyna fe, gras. Falle bod rhywun yma, falle bod rhywun yn gwrando arna i. Dych chi ddim yn nabod Duw, falle ysdim diddordeb dych chi. Ond mae Duw yn gallu dod at ni. Diolch. A mae'n dod yn geidwad. Yn warch eidw. Ond wrth gwrs, Israel yn golygu mwy na jyst yr un person. Jacob. Mae disgynyddion Jacob, fe gafodd y 12 mab, fe gas y 12 llwyth a ddaeth yn genel Israel. Ac fe ddaeth Duw yn Dduw iddyn nhw, yn geidwad iddyn nhw i Israel. Wel, beth oedd eu hanes nhw? Wel, i chi'n cofio fe buon nhw mewn caethiwed yn yr Aifft. Dan orthrwm Pharaoh oedden nhw mewn caethiwed yna. A beth ddigwyddodd? Fe welodd Duw, fe glywodd Duw i cri nhw, a dod atyn nhw. A'i gwared nhw. A'i gwared nhw. Duw yn geidwad i Israel. Nid hefyd roedden ni mewn caethiwed. Nid yn yr Aifft. Nid dan Pharaoh.
ond dan ein chwantau ein hun, caethiwed ein pechod ein hun, caethiwed y byd hwn, caethiwed diafol. Ond fe welodd Duw ein trenu. Ac fe ddaeth Duw yn ei fab Iesu Grist a dweud, gad fy mhobol yn rhydd. A fe ddaethon ni yn rhydd. Ac fe arweiniodd ni. A mae'n dal i'n arwain ni. Ie, at y môr coch. Ond mae'n gallu'n gwared ni trwy'r môr coch. A mae'n arwain ni I ddyfroedd Mara, lle mae'n chwerw iawn. Ond mae'n ein gwared ni o ddyfroedd Mara. A mae'n arwain ni trwy anialwch am blynyddoedd. Ond mae'n gallu'n cadw ni yn yr anialwch hefyd. A mae'n saerff yn dod. Ond mae'n gallu gwared ni o'r saerff hefyd. A mae'r Amaleciaid yn dod I frwydron yn herbyn ni. Ond mae'n gallu'n cadw ni rhag yr Amaleciaid hefyd. A byddwn ni'n dod rhyw ddydd i'r Iorddonen, lle bydd rhaid I ni fynd trwy y dyfroedd hynny, trwy'r farwolaeth. Ond mae Duw wedi addo. Yn cadw ni hyd yn oed yn yr afon yna. Wele, ni huna, ac ni chwsg Ceidwad Israel. Israel yw pawb o bobl Dduw. Os ydyn ni'n bobl Dduw heno, rydyn ni'n ffodus iawn. Mae gyda ni geidwad. Ceidwad yw'r colledig. Meddyg i'r bywedig. Rhai. Wele, ni huna ac ni chwsg Ceidwad Israel.